Welcome back to Coloring Book TV, and we deh wid a brand new movie. Yuh understand? Friend of Mine Part 4. Mi know unu see di title, yuh know. Big up unu self. Mi love how unu a support Coloring Book TV and di whole team. Yuh understand? So just gwaan support di team. We deh a gwaan do it right. So people, we did waan do Friend of Mine Part 5 and drop it dis Friday. But yuh know seh rain, whole heap a rain a fall, so we end up shoot a different movie. Yuh understand? We a go post dis Friday, weh a just inside alone we shoot it because rain, so we hardly can get fi go outside. So mi hope when dat movie post Friday, unu enjoy seh bit. But watch di movie yah, Part 4, A Friend of Mine. But watch yah, What Boss a seh something. What? Colour, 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 colour. Be a colour inna di book. Yuh done know di badness, yuh know. Big up to mi fans dem, I see yuh pree. And big up to everybody who a watch and like and share and subscribe. Yuh see mi? Yuh done know we deh here a do work right way. Yuh see mi? And mi just want unu give mi TikTok a follow. Yuh done know, Top Link 366. A so it go? Yes, something like dat. And mi Instagram, Top Link. Something like dat. Mi a go post it still, so unu a go see it. Yuh see, pree, 'cause mi nuh really remember bout dem. Yuh see mi? And mi seh big up unu self. Much love, respect. We're checking out. What? Alright. Yes. Close your eye. What kind of surprise? My eye close, I tell to close my eye. What kind of surprise? Yuh want di surprise now? But I'm peek, I'm not looking. Where yuh go? Yo, mi nuh tell yuh seh when yuh come link mi, yuh fi call mi. Yeah, but baby, mi mother really. No, yuh seh yuh want mi, no, yuh seh yuh love mi, yuh love mi again. No. Focus. Focus. Look inna mi face now. Why yuh do dat? Yuh try to kill mi. Mi baby mother. Yeah. Dat yuh want all along, don't? Alright, listen weh mi a tell yuh now. When yuh look inna mi face. Yeah. Anytime yuh a come link mi, do dis. Call mi. Call mi. Yuh come fi money fi di youth, don't? Yeah. So call mi. Why yuh try kill di baby? No, mi nah try kill di baby. Mi a try fi show yuh seh, yo, mi nuh play. Mi a call yuh all di time. Alright. I'm sorry. Glad yuh get di message. I'm start fi beat up and come get here. What if yuh do it, test dem and something? Much yuh asking for weh deh? $50,000 fi do it, test dem. Thanks. Mi love yuh, darling. Hold on, come here. Some problem. Yuh nah hug yuh baby father? Yuh mek mi afraid of yuh. Yeah, man, a dat yuh want, don't? Matter of fact, oi. Yeah. Yuh never deh here, yuh hear? Mi never deh here. Have a nice day. Alright. If a gyal know mi youth. Think mi nuh investigate and know seh yuh have a bad man weh him a deal wid yuh. Yo, Tommy Lee. Yeah, man, yuh a gwaan and no more, yuh line up. Whole a bitch dem over Mobay. Yeah, whole a big head dem. Whole a shoes dem. Anytime yuh hear mi call yuh, yeah, man, just roll up. Night either. Negril side mi up on here. 'Cause mi know seh mi soon have some problem and some enemy. 'Cause it start already. Alright, when yuh get dis, yuh call mi back. Yuh hear mi, father? Brittany? Just a come back. Babe, a sleep, mi nuh sleep, mi tired. Why yuh look so back pon di bed and dem something? Oh, a things dem mi nuh look pon, man. Like di things dem mi buy, mi nuh look fi dem. Why yuh sweat so pon deh? Baby, mi drop asleep. I never get fi turn on di fan. Sorry bout dat. So, come tell mi wah gwaan now, now. Nothing nah really gwaan. Just go up deh go check pon her. She alright? So how board up pon di bed and something? Mi nuh friend mi go up a David and. Sorry bout dat. Mi nuh friend mi go up a David. David and waan cut him yard, yuh know. Yuh nuh understand how David and a collect much money fi rent up deh so. Kind up deh him used to live. Eh? Yeah. Yeah. And yuh nah sort out in place. From to yuh know yuh a blow down. Sometime yuh see yuh a blow down, so mi know wah wrong, yuh know. No, man, she still feel sick. Yo, yuh want a man, if yuh want bring her go a Montego Bay or Kingston, she can get some better attention. Yuh see mi? Like seh dat way fi go do. Oh. Hello? Yo. Babe, which part yuh deh? Which part yuh seh yuh deh? Oh, I'm to your son, so. Mi go fi yard fi money and di man try kill mi and di baby. What? Him tek out knife pon mi and suffocate mi wid pillow. Baby, save mi. Yuh see, yo, mi tell yuh, yuh know, bredda, seh fi be careful, yuh know, 'cause mi seh bwoy link big and di bwoy nuh too normal, yuh know. Yo, tell yuh what. Save mi, but him still give mi money. Yo, tell yuh what. Mi not even deh bout inna di place, yuh know. 'Cause anyhow mi did deh bout, yuh know, and unu nuh normal right now, yuh know. Tell yuh what. Mi send one dog come link yuh, yuh see mi? So just gwaan down a yard and go sleep down a yard. Mi send one dog fi watch over yuh head back, yuh see badness. And tomorrow when time mi come down, wi deal wid di ting right way. Alright, babe. Alright, nuh seh 40. Oh, yuh know seh mi nah go grow, 'cause mi cyaan hide nothing from yuh. Yuh know seh mi deh a sleep and Chosen come. But anyhow. So dat's why di bed root up. No, listen, just listen, listen. Mi go talk to her pon di balcony. Mi go talk to her pon di balcony. I waan tell yuh seh, I don't know if a one demon get inna her, yuh know. But she a talk so nice, like, mi nuh know if him scare or what. Yuh see mi? Him just seh him waan go mek a check up wid di youth. So mi just gi him a money fi go mek a check up. Yuh know seh yuh too kind though. Yuh nuh even know if a yuh youth, yuh come a fling money pon gyal. Mommy, babes, mi ask yuh a question. Mi nuh really know bout dem ting deh. When mi can go do one DNA fi find out if a my youth? Yuh ask mi when? Yeah, like. Yuh ask mi when, really? Belly too young, if a belly did deh, if a belly did deh. Yuh haffi wait till yuh pickney born. Before mi can do a DNA? Yes. So just bear wid mi now. Just bear wid mi. So mi go bear fi 9 months, di gyal a come yah fi whole 9 months and have yuh head all round di place. Please, babes, please. She nuh have mi head. I want somebody. But di way how yuh come, like she have yuh head, mi nah. I want somebody have mi head, and a yuh. Me. Yeah. Really? A matter of fact, listen, a just dat mi nah tell yuh. Yuh get weh mi a seh? Yuh know seh mi nuh understand, mi try fi hide, mi nuh try fi hide nothing from yuh, mi just try fi just come forward, and it come like mi still a hide something from yuh. Really? Yeah. Yuh know, mi a go to go cook and do weh mi haffi do. Mi nuh hear no more di story deh right now. So a just seh yuh think seh, yeah, yuh a go cook? Yeah. Love yuh, yuh hear? Alright. Yuh know? Alright, mi deh yah so, yuh hear? Yuh know seh first mi lie to mi woman. First mi lie to mi woman. But at least a fi best. See, gyal deh, bwoy. Gyal, if yuh know him a do, yuh know. I know seh mi a youth fi yuh nuh play wid, yuh know. So weh yuh did a seh bout di girl again? She come check yuh, right? Yes, yes. Mi friend, dat mi friend. Yeah. She seh, yuh seh she come check yuh, right? A yuh a seh she come over yah fi money fi pickney. Mi not even sure if a so yuh go fi Trinidad, 'cause unu man nuh lie. Babes, one second, yuh haffi go buy some water. Yuh still have di man, di water truck number? Yes, mi still have him number. Yuh know, mi nuh understand yuh. Mi nuh understand yuh. Hold on. Yes, Father God, thank yuh fi one more day again. Yuh tell mi a seh, although mi and di baby a go through a lot of things, yuh know, no perfect relationship, yuh know, perfect relationship a di one weh yuh build it. So just guide mi, Father God, and guide mi baby, guide mi enemy dem, guide mi friend dem. Thank yuh, Jesus. Amen. So mi just pray fi yuh, then yuh tell mi thanks. Thanks. Yuh know, mi nuh understand yuh. Yuh a bring up a argument, and mi bring up yuh and start explain. Yuh a tell mi seh fi come off a dat argument deh. Dat a wah happen last time, yuh know. And plus, now yuh a bring up back di argument again. No, because it a bother mi. Please. It a bother mi, so mi a go talk bout it. Yuh hear mi a seh, man? There is no way yuh can live wid a person, or sleep wid a person, and yuh don't, yuh trust him this minute and di next minute yuh don't trust him. Mi nuh know, mi nuh know weh fi trust. Yuh get mi? Mi nuh know weh fi believe. Mi nuh know if a so it go fi true weh yuh tell mi, if a so it go or if a nuh so it go. But mi a try fi believe. So, babes, weh yuh want mi fi tell yuh seh? Mi nuh know di truth. Alright. It come like yuh want mi fi tell yuh a lie den. Seh she come over yah, and when she come over here, him look sexy. Mi hug him up, put him inna her bed, mek him lie down, go pon top a him, mek love to him, use di pillow and a squeeze him, and him a seh, "Oh my God, she like it, she nuh like it." Mi cyaan tell yuh a lie, 'cause a never so it go. She come, she knock pon di door, leave outta dis a room yah, go inna di hall. Mi ask her who dat, and she tell mi seh a she. Mi go tell her seh, "Yo, when yuh a forward, call mi before yuh come, 'cause mi live wid mi woman." She get di picture, she get di idea weh mi a seh. Come like she a start have respect fi weh mi seh, yuh know, seh, "Call mi before yuh forward." Mi gi her money, him seh him a go a doctor. Mi tell him seh, "When yuh go a doctor, mek mi know wah a gwaan." A just dat gwaan. Mi nuh need fi lie. So she call back and tell her wah a gwaan? No, she nuh call mi back yet. She don't call mi back yet, and mi nuh call her. 'Cause by any idea, mi nah go run down calling her. A she fi call mi. A nuh like, for example, a mi baby mother weh have two youth fi mi. She seh she pregnant fi mi, mi nuh know, I cyaan lie. It's a situation just sticky. Mi cyaan bother wid it. God know. Mi never know seh mi woulda fall inna all a dis. Listen. Yuh haffi memba seh a mi and yuh inna dis together. It sticky fi yuh and it sticky fi mi. 'Cause by any idea, before she put di gun a mi head, yuh was there when she pop out di gun wid a baby and put it a mi head. So by any idea, mi and yuh inna dis together. Di two a wi inna dis together. Yuh get weh mi a seh? A nuh like mi bring something behind yuh back come tell yuh bout a girl pregnant fi mi. Yuh was there and see seh yuh friend naive. She wicked. Yo, she nipple, yo, bro, yuh know. A mi nah go gwaan like mi nuh know weh yuh a feel. Mi know weh yuh a feel. 'Cause sometime mi lie down, mi nuh even can sleep good at night fi just know seh, yo, a girl deh wicked. Wicked, wicked, wicked. Yuh cyaan sleep good at night. Every night when time mi get up fi go use di bathroom, mi look pon yuh, yuh a smile inna yuh sleep. No, mi nah smile, no. A smile, mi a smile and a think bout one day mi fi just send him go a hell, or one day mi fi just mek him go and live up a heaven. A dat mi a smile bout. But anyhow, watch out, man, wi nah go, yo, wi nah go really argue and fuss and fight pon dat. Wi haffi just try fi work it out. Yuh see mi? That's what mek a relationship perfect. As mi seh, no perfect relationship, but di best perfect relationship a di one weh yuh a try fi work out things. And a dat wi a do right now. Yuh see mi? As mi tell yuh before, inna week yah mi waan bring yuh go out a di business place, di gas place, weh mi can introduce yuh to Marlon, dat a di youth weh a run di branch out deh so, and mek him know seh, yo, watch out now, if him nuh see mi, him a go see yuh weh yuh can gwaan pay di worker dem. Yuh get weh mi a seh? Which a him a go response dat a branch out deh so same way. As mi tell yuh before, yuh nah ask mi fi nothing, yuh nah pressure mi fi nothing, but mi a one youth now, so mi fi tek care a mi woman. So by any idea, mi want, if mi run inna one jam, mi can seh, "Yo, babes, lend mi 100,000 or gi mi a 200,000." Dat a weh mi a try fi put inna yuh. Yuh get weh mi a seh? Yeah. Yes, sir. So, mi just nuh want yuh have mi up fi nothing. And den mi a go lie down and yuh turn yuh back gi mi and dem ting. Mi nuh used to dat. Well, mi a try, so yuh haffi see wid mi. Well, mi a see wid yuh, so yuh haffi see wid mi too. Yuh see mi? So dat good? Okay. So as mi seh, mi have some likkle operation fi go run from now to inna di week. And mi just waan bring yuh. Mi a go call yuh and find out if him out deh. 'Cause last time him tell mi seh him a go a Lucea go get some gas. Yuh see mi? 'Cause him truck nuh come, him truck bruk down. So mi a go mek yuh link di youth. Dat mean seh, yo, yuh can run off at a branch. Gi yuh some things fi do. Mi nuh want yuh just siddung deh and spread up bed and something. Sometime yuh can link call somebody and seh, yo, come clean out yuh house and bag a things, yuh see mi? And yuh can rest. More yuh a deal wid business, 'cause dat yuh seh yuh love, dat yuh seh yuh a go a school for, yuh see mi? Yeah. Alright. So, yo, mi a get some breakfast, like how mi explain miself. I already mek it already. Yuh mek it already? Mm-hmm. Yuh nuh cold? No. So just go help miself then. Then I microwave. Alright, thanks. Alright. Soon come. Finish for that. Rescue her. A dem mi kill her. Yeah, mi kill her. Think normal. I know nothing nuh normal, no, father. Big up yuhself, yuh know, Black Killa. Aight, man. Love how yuh always show up fi mi, yuh see mi? Anytime, brother, man. Yuh know we got your back here, bro. That is it, man. Yuh see mi? Anytime at all, man, just link, man. Fully active, yuh see. Yuh see mi? Watch yuh badness. Kinda have a commission fi Portal, yuh know. But I don't know. When yuh come out from this, yuh see mi? Right now, mi just a forward back inna place, yuh know. Yuh see, I want one mission. Go to port fi go deal with. Di kinda nuh get fi sort out di right way, yuh see mi? Yuh know di badness, man. When yuh come down sometime, yuh see, pray. Watch di badness again. Woman call mi and tell mi seh one bwoy violate him. One bwoy grown di orders. And yuh know my thing stay from one bwoy grown my woman in. Yo, dead bwoy fi dead, yuh know, mi friend. Bossy, look yah now. Di bwoy touch a woman fi dirt, yuh know, mi friend. Well, yuh a tell mi seh yuh nuh even want di mission match up today, Darcy. One bwoy diss yuh woman, Bossy, a diss yuh family, Bossy. And even chatting, Bossy, man. Tryna Black Killa, two pint pon mi, watch yuh place. No, yuh safe, man. Yuh safe mi up, man. No matter, man. A two pint pon mi. Bossy, mi vex, Bossy. We fi go fi dem bwoy dem and diss yuh woman, Bossy. But see, I always say 6 foot 6, yuh know, man. Burial, man. So watch yuh pray. Man, run to Portal. And watch yuh pray. Weh mama deh? No, sir. Mama in deh, a all a rest up. Man, sleep. How long now him a sleep? Right there? Good likkle while inna cut in deh sleep, bro. Come see him a sleep, or? A man, since we come, guy, did up a wait pon yuh, yuh know, but yuh know, it look like him tired because a fuck wid dem a gwaan, yuh see mi? So mi deh tired di same way, yuh see badness. Pray, pray, bro. Yuh know we deal wid di ground when tell we out there, yuh know. Grimy, man. Watch yuh badness. See wah a gwaan now, fix it. Respect again, as yuh know. I did, bro, man. Good, yuh know, man. One thing, yuh know. So nothing really come on, yeah? Yeah, look out here, yeah, yeah. Clear. Babes. No. Go on. Di same thing I tell yuh about. I know wah gwaan. Yuh seh gwaan. Man, I tell yuh seh, I go up deh. I go up deh fi money. Him sweep mi up like, yuh know mi and him a mek love and something, tell mi fi go inna him bed. And when mi did deh, mi look, a pillow him put over mi face and try to style fi mi and use him gun and box mi up and threaten mi and something. Him all kick mi, kick mi on mi belly, kick mi down, mi good as all lose di baby, kick mi. Kick yuh down, lose di belly. No, so sorry. Yuh know seh yuh never did pregnant. Oh, God. No, but because mi stress out and some baby traumatized. Him kick mi down and box mi up wid him gun and something. Mi traumatized, so mi deh a sleep, sleep because mi all a feel it, mi feel it, but mi can feel it, it cramp dem inna mi hand dem. A one wicked piece a bwoy. All mi did deh and think a one nice youth and a one nice youth as simple as him look deh. So him kick and box and give mi up deh. Yo. And mi tell him seh bout di baby and him seh baby a save mi after him done kick mi and box mi up and a one nice bwoy as simple as yuh see him deh. Yo, yuh know weh yuh get mi, yuh know? A back here, back out a scared, yuh scared, weh yuh mean by that? What? Back out a wah? So weh yuh mean by that? Yuh know di bwoy kick mi up and box mi up, babes. Eh? Mi not even know what. Yuh want mi give one a dem gun deh too? I want give yuh gun dem, but back out. Away, away. Mi even know, mi no mean nothing. A one wicked piece a bwoy right there. Yo. Wicked badness to him, wicked, kinda normal. That mi a tell yuh. How long yuh deh on mi foot? Long time. I don't know, mi know yuh. Yuh nuh see mi cruel. That a true. Tek on talk bout bwoy wicked. No bwoy wicked like mi. No bwoy, mi know yuh tough like that, babe. But mi just make yuh know wah gwaan, mi a put yuh pon yuh guard so yuh know weh yuh a deal with. Pon which guard? Babe, memba seh mi get di money, yuh know, mi get di money. What? Yes, mi get di money. That yuh fi tell mi long time, man. Money. Hold on pon it. That yuh fi tell mi long time. How much money is that? But memba seh him 100 him give mi. And a 50. Mi tell yuh seh him kind, but him evil and corrupt. Him dark. Dark like midnight. Mi never know seh a so di bwoy stay like one demon just chipping at him. But anyways, mi haffi go give one likkle catty weh mi know work down at doctor office down di town fi write one fake receipt seh mi go a doctor. So just know seh that haffi come out a it though. How much? 10 grand she fi get. 10 grand? Yeah, she just haffi write one fake receipt seh mi do check up and something and it come up to 50 odd thousand dollar and way, way, way. Cause mi seh him give mi 100, mi nah mek it look flat $50,000 so. 10 grand so mi have. So yuh nah go have $90,000 left, mek yuh so extra? 10 grand, so we can give him three five. No, most mi can probably ball it down to a one likkle 9 grand. Di girl, man, seh girl nuh supposed to do dat. She can't lose her work. This a just come inna mi hand. I know yuh start want mi back good yet. So watch yuh pree. Mi have couple link out a front. Mi find di right link, man. Mi can get three five, we get original. Mi nah talk bout no photocopy something. Mi have di right link can sort out. Yuh see mi? Cause watch yuh pree. Yuh see Black Killer, when mi send come watch off yuh back and hold off yuh grub. I haffi go give him piece a food out a dis yah. One 5 grand. Yuh see mi? Cause mi nuh feed di dog. Dog go nyam my food. That's true. Mi nuh want my food. Alright, once it happen, mi, once it happen, mi know yuh got link like dat. Mi know yuh ting loud. Watch yuh badness. Right now, mi a get too sweaty, yuh know. Right now, too much deh pon mi. Bother wid dat, man. Too much deh pon mi brain right now, man. Easy, man. Yuh know, killer stay, man. Yuh see mi sweaty right now. I want go bathe and sit. I'm here, man. Yo. So move forward, is it? Alright, well, mi a bathe and tidy up di place and something, something. Alright, do di right thing and breathe easy, you see mi? Alright. Babes. Yeah? Forward, no, man. Come like rain a go fa-, yuh know, so mi nah wear no, nobody wear no shoes. Come like rain a go forward, yuh know, like rain a come, yuh see mi? Yuh understand? So mi want flip quick and fast. So yuh seh yuh want to know? Yuh know seh yuh want go link David and, David and man, di youth dem come down, man, weh mother own di place. Watch out, oh shit! Too much things up on mi head. Watch out now. Come here. Yuh know seh, how mi can give yuh dis now? I'm just give it, 'cause yuh know mi, yuh know yuh good and nobody a mi. Yuh know seh, him go page Puppy down over there. Never memba fi tell yuh sorry bout dat. Weh yuh do now? So, mi just lift him up like a likkle teddy bear. Lift him up? And shake out di truth out a him. Yeah, mi nuh use no gun, no knife or nothing. Really? Yeah, mi just rough him up and shake him up. And then di truth, yuh know, shake up somebody and silver dem drop out a him pocket. Yeah, so it's, di truth drop out like a silver. So him fi bring a receipt come give mi at any time right now about di rent weh rent di place. Yuh get weh mi a seh? So dat mi waan tell yuh, 'cause as mi seh, mi nah keep yuh inna di dark. Mi waan try keep yuh inna di light, yuh see mi? Okay, so weh yuh seh wi do now? Go up? Wi a link, yeah, wi a go link David and Yeah, and Come on, wi talk on di way. Yuh see mi? Come on, hurry up. Okay. 'Cause let's say, yuh know. Yuh have umbrella? Umbrella. Yeah. It deh inna di room. I woulda said it in di room. Alright, come on, babe. Alright. Remember yuhself. Yeah. Di first yard, yuh know. Yuh like bring up things, not true? Nah, bring up thing, baby. Hold on deh. Mek a call, 'cause last time wi walk inna yard, yeah, weh mi get bad up. Yuh know seh mi nah tell yuh no lie, babes. Yuh know seh mi nigga, mi spirit tek a nigga, yeah. Di one deh? Yeah, really. Okay. Thank you, you know. Yo, Davidan. Yeah, yuh know seh a yuh mi come gi a one link mi father. Yeah, man, a Coloring Book, man. Mi and mi baby deh. Yeah, wi out a front, man. Mi and Brittany deh, yuh see mi? Oh, just forward. Come to yuh grill and just tek it, when mi reach inna hall, mi tek a left turn. Alright, respect, mi a forward yuh now, mi killer. Yeah. Yuh know seh Davidan do studio like him a engineer, 'cause him a tell mi seh inna studio. Yuh know dat? Yeah, mi used to like when mi deh round deh, so mi hear him a chop him chop line. Although maybe him can chop line and just decide fi change him life and something, yuh see mi? Yeah, wi nuh man up nobody. Come round so, baby. My style, 'cause come like him just wash off his style. Go on in, tek yuh time. Yuh know seh yuh and him nuh plant. Watch out. Yuh know seh yuh and him nuh plant. No, hold on, man. Yuh know seh yuh and him nuh plant. Don't go along, but sometime inna life, yuh can't have too much enemy. So yuh haffi just pree things and watch di floor. Yuh know, yuh never play football? Yeah, when yuh a play defense, one hand out, and yuh a shield dem off a ball, so yuh a play defense. And dat yuh haffi do wid people nowadays, yuh hear? Alright, forward. Forward, man. Father Davidan. Wah yuh pree? Wah yuh pree, mi killer? Yuh know seh a touch road mi deh a mix. Wah deh gwaan wid yuh? Yo, mi just a seh to babe seh, yo, mi never know seh. Yo, man, see some chair and something. Just a seh to him seh, mi never know seh. Hello. Sorry about that, yuh know. I know a few things, man. No, man, yuh lie, so, man, yuh know. Yeah, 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 man. Mi know seh yuh lie. My apologies, sorry. Can I sit down? Bro, sit down, man. Yeah, man, respect. Mi just a seh to babe seh, mi never know seh yuh do dem thing, yuh know, studio. Oh. Yuh know, yuh really surprise mi, mi father, inna real life. A whole heap a something mi do, man. Mix, songwrite, everything basically. Different from di landlord business. I waan tell yuh seh mi really sorry fi just call yuh and even tell yuh seh mi a come link yuh. Mi just call yuh pon a short notice. 'Cause mi just a tell mama seh, yo, mi nuh really have a lot a friend down yah still. But mi spirit kinda tek yuh. And a like wi a look friend or a beg friend, but just a mek yuh know dat clear, 'cause Mi understand so far, totally, man. Di energy weh yuh gi mi, like, it up pon di highway, yuh see mi? Yeah, man. But really, come like rain, like a rain. But anyhow, really why mi come check yuh still. Yeah. Yeah. Look levels weh him forward down at di house pon weh day and yuh mek mi know seh everything good. Yeah. And then mi tell yuh seh if yuh see Puppy Dan link mi or mi see him, mi fi link yuh. So dat a di real thing why mi come link yuh, 'cause mi see him weh day yah. Yuh see mi, and no disrespect. As mi seh, mi a nuh really a violent person, but sometimes mi can chip in, so mi haffi just rough him up. Shake out all some silver out a him pocket. Yeah. Yuh get weh mi a seh? So, him fi bring a receipt come gi mi by inna di week yah. Can anytime yah now. 'Cause mi seh mi gi him 60,000 already. Yeah. But really and truly, mi waan rather deal wid yuh to di business after mi get di receipt. Yeah. Mi waan di three a wi link up. And mi waan really waan deal wid yuh. 'Cause by any day yuh mother deh a foreign, mi just waan fi know seh she know seh a youth wid him lady inna him house, and like she nuh haffi worry one day seh if a one gangster, one thief or what, mi just waan know seh everything good. Mommy good, man. But mi understand weh yuh a seh totally. Yeah, 'cause as mi seh, mi plain and straight. Weh yuh think bout dat, babes? Yeah, dat sound good. Mi understand weh yuh a seh now. Watch out now. Mi nah bring up back nothing, no bad energy, but differently still. Mi a start off pon a bad energy. Back down inna di days when mi come up inna di yard, true mi kinda stress out and even call to yuh. Yeah. And mi glad dat fix. Oh. But mi know seh yuh and mama nuh too 100, and mi nah tell yuh seh mi just waan yuh and him good pon a level. Yuh get weh mi a seh? Like, weh gone inna di past, dat gone inna di past. Yuh get weh mi a seh? Right, babes? Right. Yuh know seh fi tell yuh di truth, mi nah have no pon nothing like dat. And apologies fi mi behavior inna di past too. 'Cause mi know seh mi wrong pon certain things. Yeah, nobody, yo, nobody nuh perfect, man. Yuh get weh mi a seh? Too bad a one somebody deh yah so right now can seh him sorry and a Puppy Dan also, yuh see mi? So, boy, mi nuh know. Matter of fact, as mi seh, as him gi mi di receipt, yeah, mi just call yuh and di whole a wi just link up and just mek things right pon a behalf. Yeah. But different from dat, man, as weh mi a seh, mi never know seh yuh do studio and dem thing deh, mi father. Yuh see mi, yuh inna di music business and dem thing. Yuh never know, babes. Tell yuh something, mi used to run a background, so mi used to hear him up here, man. Mek him bring a likkle rag and something. I really sweat, mi a sweat. Yeah, flow. And yuh pregnant, yuh pregnant, yuh know, and tell mi. No. Yuh see mi? I gel out a mi hair, mi face look shine. Oh, alright. But differently from dat, yuh know. I did seh a nuh really my business, but weh day one youth forward inna di studio name. Inna your studio? Yeah, Black. Yeah. I name Black Killer. What? Yeah, man. Black Killer? Yeah, no, dat name deh sound familiar? No, bro, memba seh, yo, mi leave from down yah so from mi graduate and go spend a long time back up so, so no, bro. It nuh even matter, but him and one youth. Him call one youth and dem a chat, 'cause a done him done voice and mi a mix and something. But yuh know mi. Him alone forward inna di studio, him and other people? Him alone forward, but him call one youth name. One second, babes, yuh nuh know name, yuh never hear bout dat Black Killer? Kill. Yeah. Weh yuh name? Him call name Keltec. Kelly. Keltec. Keltec. Yuh know seh, babes, yuh nuh know name Keltec. Keltec. But mi, no, watch out now, yuh see like how yuh a straight wid mi. Babes, Keltec a di likkle, di girl, yuh see mi, weh seh him pregnant fi mi, fi him boyfriend, or fi him pimp. Dat di youth deh? Yeah. So mi nuh feel seh it two a dem deh left. Alright, anyhow. But so, yeah. So Black whatever a chat to Keltec. Pon di phone. Yeah, and mi hear Fio name mention. And from weh mi nuh hear everything, yuh know. Di book or coloring book? Coloring book. One coloring book. Yeah, man, one coloring book. And Fio name mi hear mention. And mi hear some a chat bout some price pon head. Coloring Book TV. Coloring book. Mi. Coloring book. Book. Mi hear dem a chat bout price pon head and sitten and seh man want him and sitten. So, as mi a seh, mi nuh hear everything, yuh know, but from weh mi hear. Price pon head. Yes. No disrespect, no funny thing. A gangster thing yuh a talk bout, like somebody waan pay somebody fi a serious piece of chatting. Mi hear price pon head and seh who can deal with it and so on and so. But mi nuh really a pick up all dem time deh, but like how mi hear seh, yeah, like yuh and him a one likkle thing and how. I know seh mi nah cut yuh mi father, mi and him nuh really have no likkle thing. A just one likkle girl weh him have weh him claim to seh a him bitch or him respond see him, and di girl jugs mi from couple month ago and seh him have a baby weh him a carry fi mi. A long story, mi ain't talk bout dat. Anyhow. All a dat mi not even did know, but mi just hear yuh name mention and mi seh like how yuh deh yah now. Mi feel mi might tell yuh, might be a did one a yuh friend dem, but mi ain't know seh all a dis a history deh yah. No, bro. So, based pon di conversation weh mi hear, basically, dem a pree yuh. So mi can tell yuh fi do, just watch out yuh head inna di street. Weh yuh seh, nigga a pree mi? Based pon di conversation weh mi hear and di words weh mi hear use and di type a look weh deh pon him face. So weh yuh a seh, nigga waan stick mi fi mi paper, mi killer? I don't know weh dem a pree, yuh know. I don't know di history or nothing, but mi just can tell yuh di conversation. So pick sense out a nonsense and do weh yuh can. Damn, nigga waan stick mi fi mi paper. Right now, mi nuh even know weh fi seh now, because if a dat a gwaan, I cyaan go stay. Yuh cyaan go stay down here. Because dem done know which way yuh deh already. Yo, babe, mek mi tell yuh something. Yuh see badness? Badness nuh mek money. Badness mek yuh spend money. See business? Business mek money. Yuh see dis? Mi never need dis. But di only reason why mi go look bout dis and get it as a licensed firearm, because mi a run business. So better yuh have it and want it more and want it. And have it. So watch out now, mi nah really pree no violence. As mi tell yuh, just a come in, so a defense mi a play right now. Cause badness don't mek money, a business mek money. Father, watch out now, no disrespect. Although yuh seh a nuh your business, but mi really appreciate weh yuh just seh and weh yuh do fi mi. And before mi even go no further, mi know yuh feel like mi have no enemy. But sometime when yuh a mek money inna life and a try do good, yuh a go have enemy without yuh know seh yuh have enemy. Yeah, yuh haffi explain, man. Mi understand. Yuh see all di house problem, actually, yuh know how much likkle problem mi go through wid all dat. So, some man weh a pree mi, mi not even know. But mi understand. But yo, mi glad seh mi see yuh fi can tell yuh all a dis. Cause probably if mi didn't see yuh, it wouldn't run cross mi mind. Alright, yuh know, mi know fi deal wid dis. And mi really appreciate fi yuh put mi pon mi guard. Mi always pon mi guard, but mi really appreciate it. Yuh know, whole heap a love and respect. Mi glad mi all forward come link yuh too. Alright, but by di end a di day, mi G, as weh mi a seh, mi see yuh a do yuh ting. Yuh get weh mi a seh? Yo, mi can do mi ting too, yuh know. Mi have all a song mi waan yuh fling. When mi have di time still, yuh get weh mi a seh? All I feel is pain running through my vein. Playing with my man again, I gotta get my. I ain't a killer, don't, yuh know mi a seh? Tell her. So, mi a build a riddim to mek it get, yuh know. Yo, a dat mi a talk bout. Yo, a dat good ting mi a tell her for. Probably all if mi come over deh seh yuh wouldn't mention di music, I wouldn't even mention di something deh. Cause I wouldn't even know. But everything a just time still, and di right time. Yeah, mek a flick still, yuh see mi? Yeah. Babes, yuh ready? Yeah, mi ready. Alright, pull it out, mi just seh something to yuh, dawg, quick and fast. Alright. Big up yuhself, yeah. Alright, then, look at it. What yuh do, babes? Mi a come here. Alright. Yo, father. Yeah. Watch out now. No violation. As mi seh, wi nuh boyfriend and wi nuh look friend. But as mi seh, mi spirit tek yuh. But yuh see likkle studio ting weh yuh a do. When mi nuh come up inna dis, nobody never look pon mi and gi mi nothing. Yeah. Tek mi tek it. Tek it wid di banger. And then after mi mek it wid di banger, mi start turn over it. So yuh see, if yuh a do yuh likkle studio ting, mi father, yuh want a strength, a nuh beg yuh a beg. If yuh want a strength, cause yuh see dis a strength weh yuh gi mi? Yeah. Yuh nuh even know. So if yuh want a strength, any likkle ting, anything yuh want, bro, please, mi a beg yuh. Just, no, watch out, mi killer, no disrespect. Yeah, no, man. Yuh see mi? So weh yuh name, weh yuh artist name? Yuh see a Davidan name, cause Davidan, yeah, YouTube. Everywhere. Alright, mi haffi go check it out, yuh see mi? Yo, big up yuhself. Father, anything yuh want. Mi have all some link wid some producer, yo, just anything yuh want. We keep it link, man. Yuh know Mojo Herb? Mi know everybody. One a mi link dat, yuh get weh mi a seh? Yeah, dem link. Yuh see mi? Yeah, bro. One next youth from Tankill. Yuh get weh mi a seh? Mi nuh know if yuh hear bout a youth deh, one artist ride a bike too. First Class, and mi G like dat. Yuh see mi one from West End too. Yuh get weh mi a seh? Van Quest dem dawg, dat mi nigga. Like dat. Mi a link wid dem dawg, dawg. Bro. Mi nuh fi hear bout one next artist too. Yo, watch out now. Yo, we never go too far. Here, please. Big up yuhself. Alright. Big up yuhself here. Alright, yeah, I do it, man. Mi so send a riddim too, yuh know. Do it now, man. Yuh see mi? Alright, alright. God, dat a good ting, yuh dawg forward, man. Evening, evening. Good evening. Can call Coloring Book fi mi, please? Ask a question. Coloring Book. Mi ask a question before I reach here. Yeah, mi deh pon a quick move. Coloring Book. Yo. Forward. Yes. Yeah. Where? A Puppy Dog. What? Where the other day? Yuh know the number, yuh know the number. How dat? Puppy Dog. Ah, yeah. How about? Yeah. Yuh look so nervous, man. I receipt mi carry come, man, yuh see mi? Yuh name deh pon it, yuh know, so. Mister Will. Hold on, mi name Mister Will or yuh? Oh, yuh name someone, I don't know. Okay, yuh smart. Yeah, man, so look pon the receipt, bro. But hold on. Babes. So yuh look so coward and nervous. Babe, look here, hold on. Mi really waan see if mi name deh so proper inna school. A 40,000 or 60,000 dat? Dat nuh look like a 40,000 dat. A 40,000 dat? It's a mistake, man. Let mi see it, let mi see it. When yuh put 40,000 and 60,000, mi pay down, mi bredda. A mistake. Sorry about that, mi general. Mi can mek little changes. Alright, here wah gwaan. Just mek mi get a next receipt. Yuh want the 20,000? Fi balance. And yuh see like how mi push out and put mi trust inna yuh and yuh grow on mi. One more ting weh yuh do fi mi too. Yuh see, any money weh mi give yuh, the bare money, yuh know how much fi dat. So just put dat inna one receipt. So yuh have two receipt fi bring back come give mi. The 20,000 balance off a dis, the NOC money and the bare money. So yuh have two receipt fi bring back come give mi. How soon yuh want dem? Well, depends pon yuh, yuh know. Everything depends pon yuh, yuh know. Life nah wait pon nobody, yuh know. Alright, mi a bring dem. Everybody have dem 24 hour. Yuh see mi? So it depends pon what yuh do with your 24 hour. Mi a bring dem tomorrow. Yeah, mi general. Yeah, man. Yuh look so scary. Yuh good? Nah, man, mi good, man. Mi good, man. I wish seh things didn't haffi be like this still, yuh see mi? Yuh good, man. Yo, sorry about that, man. Let me ask yuh a question. Eh? Never hear bout a youth name Keltec? No, mi nuh know nobody at all, mi general. A yuh name Puppy Dan, yuh know? Nah, man, mi nuh know him fi true, man. Mi nuh know him. Mek a link fi mi, yuh hear? Mi a see if mi can do it. Mi nuh really sure. Mi a see if mi can. Yuh know seh yuh lady call mi this morning and tell mi seh him call yuh. Him call yuh? Lady fi yuh place. Yeah, she did call mi. Weh lady fi have my number? A mi give her. Bwoy. Sorry, bro. Big up yuhself, man. Yuh hear? Alright, look more. Alright, big up, yuh hear? Alright, look more. I mek yuh get it tomorrow. Yeah, mi father. Alright. Respect, yuh hear? Yeah, man. No, yeah, man, big up. Salute. Babe, so weh yuh ask him seh? Mi ask him seh? Yeah. Mi ask him weh yuh do him other day. Weh mi do him? Yeah, because him come up here and move Gigi. Gigi. A nuh Gigi, Gigi, no, babe. Yuh know when yuh put yuh trust inna somebody and him violate yuh, a just in conscience somebody. For sure. Weh mi fi do him, babe? Mi nuh know. The type of person weh yuh be, yuh know. Babe, listen, man. Yuh see, sometime a time fi yuh start trust mi and believe inna mi now. Mi a go tell yuh something bout. Mi believe inna yuh, but mi still can't trust yuh. Alright, yuh inna this world. Yuh see this world yah? Yeah, yuh inna this world. Yuh see this world yah, mi, yuh know. Sometime it better certain things yuh don't know better fi yuh. Meaning, if police come, dig down mi door and bring yuh out a station, yuh can't tell him seh mi lock gun or mi lock drugs. So yuh know the reason why? Because yuh never see mi lock it just so, so yuh nah go tell him no lie. So certain things weh better yuh don't know and just believe and trust yuh man. Just mek mi operate out a road and yuh operate the house and the business. Weh yuh seh bout that, baby? Alright, mi nah go seh nothing else. Weh yuh a sweep? Yeah. Alright, mi deh yah so, nuh bother mi, yuh hear? Alright. Alright. Babe, yuh girl nuh call and seh we can come fi receipt as yet. Yuh mean seh if girl nuh call mi? Look how long yuh girl call mi. A yuh mi a wait pon fi done bathe, yuh know, mama. Weh yuh talk bout? Alright, mi ready, mi ready. Sorry about that. Babes, yuh know seh a been so long, babes. How yuh deh wash off? Mi fi wash off. Babes, yuh understand seh when time we deal with business, yuh nuh haffi go bathe three or four time. We do nothing. No. So, B, yuh waan mek it gone bathe so long? Wait. Alright, babe, sorry. Come on. Why yuh love shit before yuh bathe so? Jesus Christ. No, mi know that thing yuh do, yuh know. Yeah. Mi know that thing yuh do, bredda. Alright, come. Now what yuh seh, yuh brr dem, yuh brr dem. All yuh play music pon yuh phone, mi still a hear dem. Bredda, yuh shit too much, man. Yo, come here. So yuh nuh shit? Calm down, man. Like your body bloodclaat. Yuh mek man feel deal with man right now. Hey, careful, yuh know. Go on. Go on, Freddy. Come here. Over here, some man. Yuh haffi do yuh thing pon a discreet level. This is, yuh know seh this scam mi youth won't do. Really? Really. But yuh know seh it's a bad link, so yuh haffi do one on one. But yuh know, man, yuh nuh haffi worry bout that, man. Till I already, even if I lose the work, yuh know, mi whole heap a link can put up on, yuh see mi? Babe, just step a little bit, mi link. Why mi need to step back? Babe, just, someone must send my link, yuh know. So I'm telling you, you see? You know, we deal with business here. One go. Yeah, man. Alright, bro. Fully. So this. Yeah, man, everything. Real thing, you know. Real super girl, you know. I believe in girls them outside, right? Me. Alright then. So yuh a be yourself? What? Yeah, I won't be himself. You mean me, I be himself? For yourself, man, sweet face. Hey, I love a little tongue and then you want to, hey, yourself, hey. What kind of atmosphere? What kind of argument dem have? Real, real like Celtic. No, the bluebird. Look at it. You look wrong. Babe, that's something like when you're happy, babe. Yeah, something like when you're happy. Yo. Oh. Don't get too comfortable. Okay, so right now, problem yuh put mi inna, yuh know. Yuh see much things yuh haffi mi a do? Spend up, spend up the little money weh mi get. Eh? And that's what I talk about. Yo. We mek yuh talk about how yuh flirt. Go, how yuh move so flirtatious with the girl down a place. Like a one girl when yuh and her involved or something. How yuh move so with that girl there? Breathe easy. I want to you. Yuh mek mi go down deh so, yuh know. Yuh talk bout mi mek yuh go down deh so. Yuh realize how yuh flirt with the girl and come talk bout how tongue ring, how tongue ring look, what kind of style dem deh? Yo. And dem deh link deh nuh cost three five a year link, so and the girl half inna dealing. Yo. Mi nuh like dem the style deh yuh like, get dem, get dem deh so. So what really a gwaan? Breathe easy. Mi haffi nice up the link and mek him feel good. 'Cause mi drop a price pon him, and that mi a mek yuh know. I hope yuh nuh drop the other price pon her. Talk up yuh mouth. Yuh hear? Whatever. Yuh see if man never rate yuh. Yuh see if man never rate yuh. Mi wouldn't ask yuh bout this effort fi yuh right now. See, so yeah, so now a three little money involved, and mi know yuh love money. Mama, breathe easy, man. It come like yuh nuh see how yuh a talk to. Eh? Look fi mi. Look like mi joke wid people. And set a face better. Come here, some man. I want to, give mi weed. Give mi weed. I'm going in the house too. Give mi this, man. And make sure yuh take off yuh clothes too, yuh know. Make sure yuh take off yuh clothes, man. That moment, yuh know, like a joke, yuh joke wid mi thing, that yuh put mi inna problem, inna girl, and I come ramp wid man badness, yuh know. Hey, hey, as a matter of fact, yuh know, know weh yuh a do, yuh know. Hey, right now, mi go change all mi island and something, yuh know. Yeah, so mommy, how yuh feel? Yuh still feel seh way? Mi a pay yuh a visit one a dem day, or maybe one a dem day inna a week or so. Yeah. Just hopefully yuh feel better. Yeah. So, yuh eat everything already, right? Oh, okay. No, downstairs, mi deh. Yeah. Alright, mommy. What happen? Yuh mother deh pon di phone, yuh can't say hi? Mommy, my boyfriend wanna speak to you, so I give him the phone. Hey, mommy, what's up? Well, maybe yuh nuh know mi, maybe yuh hear Brittany talk about mi still, but maybe yuh nuh know mi in person. But one day, I'm really trying to meet you. Yuh can get fi know mi, yuh see mi? No, man, I'm Coloring Book. Oh, yuh hear Brittany talk about mi? Yeah, man. Yeah, Coloring Book. Yeah, man, how yuh feel? 'Cause him tell mi seh yuh sick and something. How yuh feel? Yo, yuh feel much better? Dat a code, man. God a God. Okay, alright, hold on. As mi seh, man, I really like fi meet yuh someday, yuh see mi? Alright, hold on. She up on the phone. Mommy. Oh, oh. Alright then. Alright then. Love you too, Mom. Alright then. Bye. Can I ask you a question? Yeah, sure. Yuh nuh trust mi, nuh true? Hmm? Yuh nuh trust mi? If mi nuh trust yuh? Yeah. Because yuh come like a just because yuh see mi pon di phone, yuh choose to come down here and yuh feel mi down here talk to somebody and yuh just waan butt in fi try if yuh know seh, yeah, mother mi a talk to fi true, so yuh waan hear who deh pon di phone. That's why yuh waan seh hi. Yuh never yet deh here and seh, "Call a mother when mi talk to her." No, yuh always seh, "Yuh go up yuh mother, mi give yuh this, give yuh that, fi yuh mother." Yuh never talk to mother yet over the phone. Yuh know seh yuh right, and also yuh wrong. Yuh right weh yuh seh mi coulda tell yuh fi call yuh mother fi talk to him. But also, mi feel like a your move dat fi call yuh mother and tell him seh, "Yo, mi have somebody, mommy, weh mi need yuh fi meet over the phone till we meet in person." But hear wah a gwaan now, mi a ask yuh a question, yuh know. Yuh, like, likkle short a time, mi and yuh a talk, like, really and truly. Weh yuh really know about mi from weh yuh nuh know about mi? Just give mi weh yuh know about mi first. Well, weh mi know about yuh is... Yuh know seh mi plain and straight, and mi talk mi mind. Yes, if mi nuh trust yuh, mi just tell yuh seh mi nuh trust yuh. And November mi born. So mi a go answer yuh now pon di question weh yuh ask mi if mi don't trust yuh. No, yuh wrong, and yes, mi trust yuh. And di question weh yuh ask mi, no, a nuh because yuh come down here and deh pon yuh phone, why mi tell yuh seh let mi talk to yuh mother. So mi trust yuh. Okay. But anyhow, I like how yuh plain and straight. But how yuh just leave out a house and even wake mi up? No, and something because yuh nuh talk to yuh mother. Yes, mi did talk to her. She did call mi. Matter inna mi eye? Hang up. Matter inna mi eye, 'cause mi wash mi face. No. Okay, mi just feel tired and something, throw it up on the road whole day and bag a things. Marlon tell mi, call mi, a matter of fact, call mi, tell mi seh him reach back out a gas place. Yuh remember mi tell yuh seh, yo, a time yuh know, we go pon di football field, all along up on di sideline. So mi need yuh fi go play football, yuh know. And this is not a football weh yuh kick, weh yuh run up and down fi 90 minutes. This weh mi a talk bout, mi a introduce yuh, mi a bring yuh, mi a show yuh ropes inna mi business, inna mi life. Feel seh yuh can manage it now? Feel seh yuh ready? Yeah. So mi a go carry yuh go introduce yuh to Marlon, weh run off mi business, and also mi a go introduce yuh to mi next branch, a gas place. Matter of fact, get up. Get up. Turn around, get up. Turn around. Why mi fi turn around? Please, just trust mi, man. Yuh nuh fi trust mi, man. Okay, good. Mi just waan find out if weh yuh a go on appropriate. Can go to a gas place. So yuh nuh haffi go change. Yuh see mi? Not really far, so. Yuh mash up yuh phone, yuh know, dem expensive, yuh know. Yuh ready? Yeah, mi ready. Your water? Yeah. Oh, my water. A your water, but a mi deh a drink. Okay, come on. Alright. And see yuh seh sandfly a bite, mek yuh never wear something taller, man. Yuh nuh have taller things dem a buy yuh. When mi a walk, dem nah go really bite from this sit down. Okay, come like yuh love bite. Yuh nuh want mi cyaan bother when look pon mi hand dem. Mi nuh like when mi a rub down yuh leg, yuh know. Mi hand a stuck like a sandpaper, yuh know. Yeah, alright, yuh know, come on. Oh. Yo, this one. Yeah, man. Weh yuh seh gwaan? Weh yuh seh, mi can load pon di thing, G? Yeah, bossy. 'Cause bossy fi jump in inna di evening, yuh know, watch, yuh know. Yuh know dem man deh stay. Mek sure seh di place govern. Yuh see mi? No eyeglass and anything deh pon di block, yuh see it? Yeah. Right. Yeah, di pocket, yeah, man. Yeah, right way. Come in, dog. Angle, yuh know, mi father. Yeah, mi father. Lord God. Man, mi daddy. Yo. No respect, yuh know, man. Yeah, man, that's something like it work, man. Inna real life, man. This year, yesterday, dog. Tomorrow, yuh come in and that, yeah, but, yeah, wah gwaan, man, yuh know, we cyaan mek people study mi right now. Mi nah call up people. 'Cause, yo, mi really proud of yuh, yuh know. Father. Yeah, man. But real and truly, yuh know, when mi come link yuh for still, yuh done know. As mi tell yuh, mi introduce yuh to mama. Yeah, yeah, mi did once. By the end of the day. My respect. Yeah, man. Yuh see mi, Marlon, yeah. Marlon, yuh know, Brittany, yuh see mi, so, real and truly, mi really come link yuh. Yo, a matter of fact, mi come link yuh fi mek yuh know seh, yuh see, when yuh nah see mi, a she yuh a go see. 'Cause mi so engage her. Yuh see mi, a go to married thing, so yuh a go deal wid she. Nuh get it wrong, yuh know, nuh change, yuh know. Yeah, yuh response fi yuhself. So if yuh nuh see mi, a she a go run it, yuh get weh mi a seh? Right. Yo, a matter of fact, mi father, just bring mama, tek mama inna di shop and just show him around di business. Yuh get weh mi a seh? Yeah. So mama, mi soon forward, mi a really general. Yuh see mi? Yeah. Yuh a know mi father. I realize. Glad to see yuh again, as mi seh. Yeah, man. Watch out now. Some whole heap a likkle thing a gwaan right now. Mi cyaan tell yuh. Yuh see mi? Mi know seh yuh a man weh go like violence. Right. But mi know seh yuh cross and miserable. So mi cyaan mek yuh deh pon di tar and mi nuh mek yuh happy. Right, right. And yuh fi remember fi angle dem, eh. Remember fi angle dem. Yeah, mi father, man. So watch out now. This money fi run off di business. 'Cause some thing a gwaan right now, mi nuh like wah a gwaan. By di end of di day, mi seh, mi a bwoy nuh really believe inna violence. 'Cause violence nuh pay di bills. A business a dem a pay di bills. Yeah, really. Yuh get weh mi a seh? So that, just run off it. This, lice. Okay. So yuh haffi know fi run that. Matter of fact, mi buss a link. Mi a gi him number, him name Dog. Him have a link over a range. Mi a mek yuh get it. Maybe a 2 week, mi a mek yuh get yuh license. That's it. When yuh have that, yuh see mi? So yuh wanna know, no? Just keep yuh eye out. Mi know if yuh know one youth weh name Kel, Kel Tech. Yeah, mi, him a try fi be a enemy to mi thing. And mi nuh really believe inna violence, but if it happen, it happen. So right now, yuh go inna di shop and go mek mama, yuh can just show mama around di place and something, yuh see mi? Alright. Yeah, man. Watch out now. Yeah, mi see seh business good, mi father, man. Oh God, mi daddy, man. Yuh see mi? Yeah, man, mi like how yuh business set, man. So di people dem never gi yuh a hard time, yuh nuh get di gas from a Lucy today? Yuh know seh no, no, no. Mi get it quick and fast. So mama, mi nuh know if yuh know still. Dem have some new gas. Yuh get weh mi a seh? So mi a mek mi general just explain. Yeah, yuh get weh mi a seh? Alright, so dem here, good afternoon again. Dem here is long gas. See through. Yuh get dem fi three five. So when yuh get something, yuh can I want, hold on, father, I want tell yuh seh him introduce mi. 'Cause mi inna di thing long, and him introduce mi to dem. Mi seh, yo, people dem a ask dem. So mi haffi show mi respect. Yuh get weh mi a seh? Yeah. And there's a difference. Dem harder fi blast than di metal pan. Dem only flames out. Yuh understand? Oh, flames out. Yeah, metal pan more fi blast when pressure well. So it way safer. And over here, so we have some yard man just same, yuh know? But dem want di metal one. Right. So, because we have phone and thing, and we sell phone and stuff. We sell stove. I want to tell yuh seh, my apology. Mi fi link yuh. 'Cause mi order some iPhone and di latest one dem and dem thing deh. So anytime dem link, mi just boom and mek yuh go pick dem up. Right, and put dem in stock. Yeah, mi father. Yuh see mi? Respect, yeah? Yeah, man. So watch out now, now. We a go mek a flick, yuh know. Mama, a watch out. Yuh can link him anytime. A matter of fact, we exchange number. So when mi nuh deh, yuh deh. Yo. Like, yuh have him number, so yuh see, like how yuh good and mi trust yuh, him good and mi trust him. A just seh things, seh, dat's why mi a seh, Father, respect again, carry on the business, mi hear. Yeah, yeah, man. Alright, look more. Father, big up yuhself here. Weh yuh seh yuh a tek care of Soldier? Yeah, man, him go on, man. Yuh ain't tell mi one time seh him violate, yuh know, but watch out. No, man, yuh straighten up yuhself. Yuh straighten up yuhself. Yeah, 'cause we nuh like this youth, yuh know. Yuh know, bro. Yo, big up here every time. Babes, go on now. Alright. Alright. Yo, watch yuh head, bro. Yuh hear? Sure. Anything a shout, yuh hear? Yeah, Father. Alright. Yeah. General. Big up yuhself, man. Long time mi deh yah a wait pon yuh, yuh know. Wah gwaan? Yeah, man. A long time mi deh yah a wait pon yuh. Big up. How this? Yeah, a plum dat. Yeah, plum. Lady give it to him, man. Feel like yuh want one? No, man, mi good, man. Yuh good? Yeah, man. I receive, I receive. Hold on, yuh know weh mi a get to right now? Oh. So yuh feel uncomfortable because mi a give yuh a plum? Mi, yuh seh yuh woman give yuh, so mi nuh yuh woman. Right. Fi give mi. Mi just a mek yuh know seh, like how yuh feel uncomfortable. Yuh see mi? A so mi feel uncomfortable fi come see yuh inna mi yard and yuh never call mi and tell mi seh yuh a come link mi. No, but true mi did tell yuh seh mi a come back di next day, so mi think yuh a expect mi. Now yuh nah get di drift, mi bredda. Mi kinda deal wid something now. This weh mi a seh, if yuh a come link mi, wah yuh fi do? But mi didn't call yuh yesterday when mi drop out. Dat different. So yuh a come link mi, yuh call mi, mi bredda. A business. I may call yuh next time. Next time. 'Cause mi deh pon a rush, yuh know. Di money, boy, yuh ain't fi deh pon it also. Yeah, man, yuh can read out di money. Omar Howell. No, yuh nuh haffi mek di people dem know mi name. Just, why, wah yuh seh bout di Hennessy? How much money mi get pon di Hennessy? Di liquor. Money fi buy yuh liquor. I think a 20,000. Yeah, I mean buy yuh one beer one at a time. Too much. Di beer, how much dem give mi fi di beer? I mean, a 40,000 dat deh pon it. 20,000 balance pon di rent offa di 6 month weh yuh give mi, di 40. Okay. Yuh still owe mi, yuh know, but hear wah gwaan now. Mi nah go gwaan like mi a one pee-hole, 'cause I'm not. So this good. This a one start in a relationship. Alright, big up here. Alright. Yeah, move so far, so good. Yeah, man, mi good, man. Look more. Alright, big up yuhself here. Yeah, man. Yeah, man. Yo. Yeah. Memba seh mi ask yuh weh day, yuh know, bout di person. Celtic. Celtic. Still never get no link bout him. Celtic. Mi haffi go check. Alright, no, sorry, big up yuhself here. Alright. Be a journalist. Right. Oh, a bike name so. I don't know nobody name so. Yeah, maybe I want buy a new bike, mi other day. New bike, yuh see mi? Sorry, man. Matter of fact, mi, I want yuh get one a dem bike deh fi mi, yuh see mi? Big up yuhself, man, yuh hear? Alright. Babes, come here. No, sir. Yuh know, mi just ask him bout Celtic. Yuh know, well, I know, yuh know. All mi ask him, mi just act like him play fool fi catch vibe, but him well and know. Yuh see mi? Nuh trust a bwoy deh, yuh know. Yuh see mi? Don't trust a bwoy deh. So anytime yuh a go inna yard and a come back out, man, yuh look out, yeah. A matter of fact, yuh haffi go a range and get a license fi firearms, yuh see mi? Yeah. Back at di house, but yuh set mi bike. So, look here. Right, yuh hear mi a seh right now, more yuh focus right now. Listen when mi a tell yuh, so look pon mi, mi a talk to yuh. More yuh focus right now. Puppy Dan a nuh one a wi. Things a gwaan right now, yuh haffi open yuh eye. Mi even want trust di, which friend yuh have? No, no friend. Mi glad, so yuh nuh need fi trust nobody. Only people yuh need fi trust right now a mi and Father God. If in di light turn off, don't trust yuhself. 'Cause things a gwaan right now over bad mind and envy. Yuh get wah mi a seh? Yo, Black Killer. Pree? Yes. So mi go over deh. And yuh know di badness weh fi do. And yuh see, anyhow, yuh spend more than 5 minutes over deh, yuh know seh a bout fi baff, yuh know. Alright, babe. I come right back. Do di badness. Watch ya. Babes. Yuh know this a go sound still, yuh know, but yeah, hi. Mi baby mother. Here, sorry. Take your foot off of mi, come a chat bout baby mother. Run so far. Mi and baby mother. Yeah, mi and baby mother. So, what problem? This a wah? This a receipt from a doctor. When mi go, mi doctor run a few tests and, like, some a result dem in deh and everything, along with the receipt. But differently from that, mi have to do an ultrasound so we can find out more details about how the baby a do inside and all of that. So, girl, mi ask yuh a question. A which doctor yuh go? Why yuh so, why, why, why? Because you have a question, mi baby father? Baby daddy, you have a question? Can ask Mi not even sure if a mi man baby yuh come a chat bout baby daddy. And that's why you have doctors and tests weh can prove everything. A matter of fact, all a wi nuh haffi get upset and thing. A matter of fact, mi see seh Westmoreland, inna Negril, inna Negril, yuh have a Yeah, doctor, right? Doctor Chow. In the Doctor Chow, downtown, yeah. Downtown. Which part downtown? Inna Burger King? Oh, yeah, across from Burger King Plaza. Oh, not inna Burger King, across. Yeah, Plaza Burger across King. There. Upstairs. Yes. Cool, cool. And weh yuh seh yuh need fi do again? Ultrasound, so mi can find out how baby a do on the inside, 'cause we can't see that from the outside. Oh, so mi ask yuh a question. When yuh do ultrasound, when the baby reach, what, 1 month or 2 month? No, not necessarily. It all depends. Mi just waan know seh pregnancy a go fine and all of that. So yuh nuh have no specific time. Mi just waan see seh fetus alright, the heartbeat and dem something deh alright. When yuh, babes, when ultrasound can start do? Much money? Look here, yuh can start do, She no doctor, she a doctor. Look here. Weh yuh ask her? I mean, Yo, baby watch out now. Yuh see all of this right now, this now really add up right now. Tell the girl fi control her mouth and mek mi talk. 'Cause a mi a ask something, not she. No, go back home, mi just come fi give yuh receipt, mek yuh know how yuh money a spend. And mi want some more money fi go do the ultrasound and the other test. Alright, mi can say something to yuh. Mi a give yuh mi money, don't? Yeah. So all a wi just breathe easy. How much month before yuh do ultrasound? 3 months. 3 months. Yeah. That correct? Your first ultrasound. Yeah, it can be. Sometimes it depends on the pregnancy. So, you have different type of pregnancy. Mi really look pon this and mi nuh see the date weh yuh fi go do the, weh yuh seh, the ultrasound. So when yuh fi go do the ultrasound? As soon as possible. As soon as possible. ASAP. How much month? Much month? As soon as possible. How much month? Barely almost 3 months. So what? For the attitude though. Alright, yuh a gwaan. Mi a link yuh inna town. Mi call yuh. Mi a link yuh inna town. No. Yuh nah link her inna no town unless mi. Yuh waan forward? Yes, because yuh nah link her inna no town and mi nuh deh deh. Yo, mi a seh, mi a call yuh. Yuh come like yuh nuh waan Much money, how much money fi do ultrasound? Yuh come like a bare problem with this a baby. Much money fi do, baby. How much? But I happy. Much money fi do ultrasound? Mi a go want one next 100,000, 'cause the ultrasound alone. And the ultrasound alone, mi haffi run other tests too. Look here, pregnancy don't come under so much money, baby love. Girl, you're pregnant, you can't even breathe. What your problem? Don't worry yourself. Don't worry yourself about if mi can breathe. 100,000. How mi get? How mi get? How mi get 100,000? Yeah, I mean, do What year? Yeah, I mean, mi do mi, as I can see. Let me talk. Let me talk. 100,000 for what? For what? The ultrasound and other tests. Mi haffi mek sure seh mi alright and mi a eat healthy, girl, and all of these things. Pregnancy is very important, you know. So and I'm having a high risk pregnancy, and she nuh understand. It's high risk pregnancy. Girl, relax. And not him alone inna it. You're inna it too. So if you provide inna it too, not him alone. Watch out now. Listen now. As mi seh, this nah go reach nowhere. Yuh nuh have man. Oi, listen mi nuh man, this nah go reach nowhere. Other man while mi pregnant. Girl, hello, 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 hello. Mi a talk to yuh, mi a talk to yuh. This nah go reach nowhere right now. Yes. Yuh get weh mi a seh? So hear wah a gwaan. Mi call yuh and tell yuh. when mi a go give yuh di money. A matter of fact, yuh seh yuh come wid taxi. A when yuh forward? Di taxi, bike taxi a wait and mi haffi go pay him extra now because of all of this. A nuh fi him pocket a come out a though. A must yours. Could never. Watch out now, mi link yuh when mi a give yuh money fi go do ultrasound, yuh see mi? Alright, thanks. A matter of fact, yuh seh 100,000, mi seh I give yuh 200,000. Ultrasound, and yuh just buy up yuh baby clothes dem. Yuh see mi? Oh, yuh nuh haffi link mi often, yuh hear? Alright, baby daddy, and mi call yuh for anything. Budu boo. Thanks. Alright. She come a what? Yuh look, yuh know, some a rate dem style though. Mi nuh like it. 100,000 fi what? Listen mi nuh, man. Listen mi nuh, man. She a go nyam mi money fi buy baby clothes. It make sense to buy yuh baby clothes dem and give her it. When yuh find out di gender, yuh buy di baby clothes. Yuh waan go deal wid dat then? Mi will do it then. Alright. Give her now 200,000. So listen what mi a seh now. All a dis nuh make no sense. Di argument weh wi deh a argue wid she nuh make no sense. Yuh know what, right now mi a come go up a so, yeah, man, because right now it nuh make no sense to mi, yeah. Right now she nuh understand, yuh know. She don't understand. Right now, di role weh fi play inna mi life right now, yuh nuh even understand. It come like yuh deh a bumboclaat stress mi right now. Pon one likkle 100,000. 100,000 is nothing to mi right now. A comfortable, more yuh make mi comfortable right now. Bumboclaat. Hey, why, please? Wah? Everything alright. Mi tell him seh mi want more money fi do more tests, so him fi line up a next 100,000. Him seh him won't give mi 200. Seh, weh money deh? Him nuh give mi money, so him won't come link mi inna town. 'Cause gyal over deh a chat up her mouth when mi Yo, yo, hush up, man, hush up, man. Hey, gyal, yuh know seh yuh a one idiot. Why yuh fi go over deh so and get no money? Yuh see mi get mi gringo friend down so fi get piece a food, can give him piece a food as Di gyal a run program pon him and watch him money. Run pon di bike, run pon di bike. Yuh know, no sense inna gyal. Shot in yuh foot, in yuh take man, think joke big, yuh know. I come play wid man badness inna mi, but dat mi nuh tell yuh, yuh know. If yuh go over deh, yuh nuh get no money. Yo, yo. Come on, come on. Yo, Jah Jah, yo. Yo, woman a stress, yuh know, bro. Yo, woman, yuh cyaan live wid dem and yuh cyaan live without dem. Look how mi deh yah so, bro. A try build her. Mi a try build her. Mi waan give her anything. Mi waan do anything fi her, bro. A nuh like she nuh know wah gwaan. She well and know wah gwaan. Yuh know seh yuh girl drugs mi. Di baby can be mine and di baby still cyaan be mine. Dis minute yuh ready fi work wid it, and di next minute yuh nuh ready fi work wid it. Bro, di girl a stress mi bout mi her baby father. Mi baby father. Yuh know, it bun mi and mi haffi a play it cool. Now yuh a stress mi. And yuh shoulda deh a motivate mi, bro. Mi have mi business fi run. Man waan kill mi fi mi nuh know wah. Bro, a change even now. Yeah, a try hold mi temper, yuh know. Mi waan go in deh till mi cool down mi temper, yuh know, bro. Mi a tell yuh dat, yuh know. 'Cause mi want him see dark side a mi, yuh know. Yo, no matter of fact. Yo, Brittany, wah yuh a cry bout? Yuh know how long mi deh right deh so? A try cool down mi anger. A try cool down mi temper. Yuh just get up and lef so, bro. Girl, mi a talk to yuh. Yuh fi really laugh. Because yuh tell mi fi idiot, right? Now yuh must cyaan kiss it. Mi tek yuh fi idiot? A idiot yuh tek mi. Or a yuh tek mi fi idiot? A yuh tek mi fi idiot. Yo, bro, yuh nuh know wah a gwaan. Yuh know everything wah a gwaan. Yuh nuh know wah a gwaan. Not because mi know wah a gwaan, a seh fi mi she try fi walk. Mi a talk to yuh, yuh a kiss yuh teeth off a mi, bro. Yo, a matter of fact. You guys have made it to the end of this movie. Yuh understand? Mi hope unu watch out this to the end. Yuh understand? So if yuh made it to the end, a so comes yuh see this video. So unu like, share, subscribe, subscription. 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 And make sure unu share it to everybody, the whole a unu family member. Big up all our fans dem inna the whole 14 parish. Yeah. Everybody overseas, big up unu self. What boss, what yuh seh? That is it. Mi want unu comment and mek unu know wah unu think bout the movie, yuh see it. Wah unu think bout the fans dem same way, yuh see mi a seh. And remember, part 5 gonna be epic. 'Cause last year is that, yuh know, last one, yuh know, so yuh see the one deh go hot. Whole heap a things go on night. We nah talk out it, but real hot, fire hot.